Хакас Республикада чуртапчатхан чоннарның ынархазын паза пасха-пасха киртіністіг кізілернең удур-тӧдір аарлас улуғлазын тыыдарға чарыдылған проекттерні коммерческай нимес халых пірігістері, национальнай паза территориальнай политика министерствозы иртірчеткен марығға сығарчалар. Ол нинҷе-нинҷе чыл изере иртіріл парир. Пӱӱл анда 16 пірігіс араласхан. Сыйых чыындызы 1 миллион салковай полған. Ол син ахча 10 чиңісчее ӱлестірілген. Полғанына ла турғысхан пӧгінні чуртасха кирерге 100 000 салковай киліскен. Пӱӱлгі чылда алза, кӧрзе, аймах пасха хынығ кирек, туза ағылчан проекттер пол пардылар. Олар даа пістің істепче кӧрчелер, Верховный Советтің, Общественный палатаның эксперттері, аймах ассоциация муниципальный пӱдістердің, ну, аймах пасха мындағ опытный кізілер, хайзы олар ол проекттерді кӧрчелер кирегін. И вот аннаңар кӧрчебіс, вот чиңіске кір пардылар, палдылар иң не мағат проекттер. Марығға сығарылған тоғыстарның аразында прайзының хайиин тартхан хазнаның нимес «Цветик-семицветик» олған садының проекті. Ол аймах чоннарның палаларын пір ынағ сӧбіре чіли ӧскірерге кӧстеңнең пазылған. Олған садынзар 10 пасха нациялығ оолағас-хызыҷахтар чӧрчелер. Хынығ ойын-марығлар паза кӧзідіг пайрамнар пастыра турғысхан пӧгін чуртасха кирділер. Сӧбіре академиязы «Мин орыс тілінең чоохтанчам паза сағынчам» проектнең сыххан. Россияның хазна тілі пу кӱнде ідӧк хайығ кирексіпче. «Славяночка» пірігіс тізең, ибдегі очыхтың чіли тоғысты арачылаан, анда тӧллер аразындағы палғалысты тыыдар сурығлар кӧдірілче. Хакас чонының кибірліг ас-тамаана чарыдылған «Пай чир» пірігіс тимнеен проект. Аны сыныхтағ комиссиязы ідӧк ікінҷілес чох чиңісчілер санына кир салған. Пу проекттің пістің иң ӧӧн пӧгіні кӧзіт пирерге, хайди хакастарның ас-тамахтар идерге, тимненерге. Анаң пістің сағынчабыс энергетическая ценность паза калорий сынап аларға. Анаң соонаң полар пістің сомнар, сомнар ікі тілдең полар, орыстап паза хазахтап, паза сағынчабыс английский тіл пас пирерге, рецепт пас пирерге, нинҷе калорий ас-тамахтың. И видеокурстар полар. Хайди тимненерге, хайди пызырарға, прай нимені. Кӧп коммерческай нимес пірігіс гранттар маринда аралазып, проекттерін чуртасха кирерге ахча тоғынып алча. Хайзылары нинҷе-нинҷе хати чиңісчілер санында адалча. Ӱгретчі пістің вот чиит хыйға тадар ооллар пар, Акай Албычаков, ол чыл сай араласча, проекттер пасча, депутат полып пістің тоғынча. И вот кӧрчем, аның проекттері чииттерге килістіре проекттер парчалар. Телефоннарда клавиатуралар, программалар, ещё и прай хакас тілін харалаҷаң, тилчең мындағ оңдайлар пирче ол. Аннаңар вот андағ, вот, кӧңніме кірче, андағ кізілерге полызарға сағысты, вот, кізінің кӧңнінде, оларға полызарға ла. Пазағы чылда марығ пазох иртірілер. Национальнай паза территориальнай политика министерствозы сыйых чыындызын 3 миллионға читіріп аларға пӧгін турғысча. Алексей Боргояков, Арсений Симонов, хабарларға.